hate it. Later na daw siya mag-bet. Sabi niya later. Kasi di ako makakaupo, you know na. The stomach, I am 3 months pregnant. Thank you so much! Ah! Nakakatakot yung light. Ilagay mo dyan sa ano, ilagay ng kema. Tsaan, yung cartonis. Corrected! Because the doctor is in. Correct! Natapon ako. Aliw na aliw ako kay ano, te. Kilala niyo ba si Angel Marie Madrigal? I need to put it upper, so the mud will go up. She's my idol. Natapon na, Chris. Dugyot. Dami kong idol, te. Ah. So the back. Dun, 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 dun. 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 Bam, tan, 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 karaha. Asa kan, tala, pak, tala, huh. Henda, hen, tala, hen, tala, hen. Ulak na ha. Alas na. Ako na next. Tuesday, let's see about that. Thank you, massage. Etong makeup ko look na to, guys, inspired ako kay Mrs. Nakita niyo ba yung post niya na bago? Yung nag-ano siya, get ready with me para sa Love Yourself ba yun? Ayun yung nakita ko, inano niya lang, kinover niya lang yung dito, yung lower niya, tas ginamit niya yung totoo niyang kilay. Yan ginagawa niya. See, that's my real hair. That's my real hair. And that's the final result. Be honest. Be honest, mga misis. Sorry. Oh, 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 oh. Caught in a bedroom, man. Ako na sunod niya. Bring it on, darling. I am your brightest star. Ulak ka. Andiyan na sila sa Ferdinand. Hindi pa na sila lahat sa Extra Tenny, Mom. Happy Samba Day. Samba. Oo nga pala, meron pa akong Sunday. Yeah. Samba. Simba Day. Simba Day. Simba na ba ngayon? O, magsimba na kayo, guys. Repent and Last sim today. mahinang tabot sa Panginoon. Bad romance. Ready na. After, yes. After the I wonder how. This is DJ After nyan, okay kayo na. Ikaw name ng pusa ko. Wow! Ano yung tsura ng pusa ba? Is it a one-colored cat? Or is it a multicolored cat? Blackout muna. Pag-set ng music blackout. Tapos, may counting kasi yun sa music na 5, 4, tsaka deadline sabay. Saan ako magsimula doon? Saan?
your love. I don't wanna be friends who told mo. Pag-start ng music, sabay yung ilaw at saka yung spotlight. Yung may counting pang pag Sabay na po, tsaka spotlight din magkakaroon ng 5 seconds. may counting blackout. Tapos sa play music, may magkakaroon ng 1, 2, 3. Ilaw muna. 3 ilaw. Part Party muna. part ilaw. Pag mag-start na siya mag-music, start na magkanta yung artist, tsaka na siya spotlight. Itabihan mo na lang. Tono na nisip mo. Butang sa stage. Butang na ako sa stage ha. Dili na lang ni. Ano ba? Ako na. Let's go! I'll be back, guys. Tignan natin kung ano yung tsura ko, anong final result pag pumasok natin. Belt. Well, Wing. Ayun. Guys, ako na. Maglalaro pa niya. I'll be back. National costume. It's very album. Sarimanok. Ibong Adarna. Fair ban niya.